ngasi ayuk pung nipanga minute kunga mari phawba waksingi kunga ni thoni pale matungdi kunga humdoi ni palani ngasi tang tara tha ama lisingani kunga taru ing thangja numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari ahan boine lakhot chapa mes rasigi fal thiba humba kandrabadi sading ni henba lai guru na sanbi ba wat palegani maruma pangna sanbi gani khaludaba kanaba kharadi phangjagani laisa pakhangi oina ningba thungjagani thongni polam lei higo bris rasig fal hakchang nungai ba watpa mitop loina bada khu sengadaba numini lausingna madi laludabana thoidonadi kanaba phangani laisa pakhangi oina ningjaba thungani thongni polam lei higo mithun rasig fal Iran tauba khut chawba anam tanba amadi asawba loinaba apangba tagani nolungna nathak thongbagi wa tarabadi kana jagani lecha pakhangi oina ningma mapa charoi thawni polam laya sangba kismis karkarasigi phal ngang sakpa higani matang sana thona phudokpana afaba mafam tanatana mingsatsu phangani yenabadi yaurunu matam lo wapai lecha pakhangi oina ikai khumnabigani thawni polam lei higo singara sigi phal ningma mapa sarani leijaba loksing phudokna oija oithak tanba ngamgani miyamgi matengna nungai jagani huran banadi tathi lecha pakhangi oina mai paksagani thawni polam lei asangba higo Kanya rasigi fal anam talabadi marup kainagani hoya phabana naral mayeng tagani lai gurugi wa hitok trabadi sakhot kani amadi nungai gani leisa pakhangi oina mari hanadei hena phagani thongni polam leisini angangba tula rasigi fal aningba pangbagi pungning pena nungai jagani anam tanba amadi thona matang sana phudokpana mikok thongani naral sakhot kani lecha pakhangi oina laibak yamna phagani thongni polam lei angangba brisirasigi fal hanadei panglakpa natana anoba thoram naitom panganu natrabadi naranda tainagani imung manunggi wa natana yai phaba leiroi lecha pakhangi oina sa chaurunu thongni polam lei asangba higo dhanu rasigi phal sel thungi thabakta khumang chaushingani arapaga mateng lounaba yagani yengnaba mangkhini ngakkanba madi wano madi kanaroi leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam leisini angangba makarasigi phal laibak thoina pharani Singnaganu sendong tanbada khuchau thaba yarani ai mangaire khana satpadi kainagani phangadaba mangkhini leisa pakhangi oina ningba mapa sagani thawni polam leisini angangba kumbara sigi phal yengnabana mayeng tahanaba honarakani khuchau thaganu pairaki loksing sinarabadi thabak pangani nangnaba singi mateng phangjagani lecha pakhangi oina maridi hanagum phai thawni polam lei angauba sangom iroi loibo oina lakhot chaba minarasigi phal imung manung afaba marupki matengna akhanaba thabak pangani mine ikai khumnabigani hai singbadi saronu apangba mapan thokani lecha pakhangi oina haijaba tabigani thawni polam leinapu kismis thawni polam sing asi isana ningjaba laida soidanaba ki katpiyu soidanaba ki mahai phangjagani matang asida loijare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punamakpu amuka hana khurumjari